Hello guys! Good morning! For today's video ay makadi kami yana at proper hit Burauen kay mamamalit kami hin amon gas. Naubusan kami yana nga aga han amon pagluto. Malagto kanam tinuon kun waray kami electric cooker, maupay na la kay may electric cooker kami, nakapagluto kami hin maupay. Na hin nakapagluto gihap kami hin sura habang waray gas. Kahuman han pangaon, nagkalarga kami. Kumadi kami ha may palitan han gas. Binilin la anay namon an amon gas kay mabug-at. Bisan hiya mini gas, mabug-at hiya dara-dara. Niyan ko na la, niyan la namon dadad-on pag-uli namon tikang pamalit. Kahuman hiton dida, kumadi liwat an akon padis didi hin may shop. Nagpili-pili la kuno hiya hin bike para tak baby. Nagkanbas-kanbas la anay iton niya diha, kay waray iton niya salapi. Kay para December kunta. Para December pa man, maiha pa man udog. Excited hiya. Nagkita-kita hiya kon maupay pa, maupay ba ini amon baby, turning 3 years old. Damo gad iton hiya pagpipilian, damo dat nakasabit, kaso iton la diha naka-display an pambata. Nagturutudlok ton dida an mga ano ton. Tag-iya ba ton dida or bantay nga may-ada pa nakabitay. Ako, tamang video lang, tamang video sa kalsada. Waray na ak bumunyog ton tikadto hiya sakob. Ngan sumunod kami, tikadi kami palitan hin bugas hin bulad. Kumadto anay kami it ubos it merkado, kon may-ada didto naka-display na mga bulad, kaso kay waray. An aadto la mga kanan, mga sabon, kamatis, sugad. Baga dat, ano ton, kay Sabado man yana. Kaso, waray man didto mga bulad naka-display, kumadi kami igbaw. Didi hin may merkado palitan mga manok. Dida kami nakakita hin mga bulad. May-ada didi part tag-iya. So, meron na. Didi na la paluta, kaso kay nagpadis ha didi left side. Didi na la kami pumalit, oh. Ito na bulad, tag-80 an 1/4, mamahal daw, ano. An akon binibiling na bulad, iton la, ito na bulad. Bagan tilapia. An 1/4, 50. Nag-isip-isip pa ako hain, kay nagpadis, nagsisiring liwat nga an iya papaliton na bulad an pinikas. Ara kay nadiri la tak it pinikas, siring ko ito na la tay. 1/4 la. Tapos pinakapot ko an cellphone na nagpadis kay diri nakakuha an ibarayad. Ginawang para video. Kaso kay diri to nagbibideo, waray video didto. Pero okay la ton, may video man la gihap. Tas amo na adto nagbayad hin 50, ginsuklian la tak hin 50. Tapos, nangalimot ak pagpalit niyan dida banaw or lawlaw. So, nanam kinadtuan bugas, hapsak kunta an papaliton. Kaso ako nagsiring, duwa la na iton kagantang. Kada pag-uli mo na la liwat, it ginantang gasto. Hay, ba't mas maupay sinako or ginantang adlaw-adlaw? Kaya na, waray choice, pumalit na la tiya duwa ka gantang. Pero pag-uli niya la tan pagkagab-i, may dara na la tiyang ginantang, duwa ka gantang. Sunod nam kinadtuan, Mister DIY. Damo daw an kinakadtuan, ano? Sunod nam kinadtuan is Mister DIY, nagpili-pili ak dida hin tsinilas. Nakon nga hin tsinilas tak partner. Kay may-ada man ko la doy kwartahay yana, makapalit-palit hin iya tsinilas kay akon mahirit na la ako. Magbabag-o kita yana hin tsinilas. Waray la. Pili-pili la anay iton dida kon hain it maupay. Kaso nakbit talaga, amo ta adto didto gilid. Niyan, makikit-an mo ton niyan na ako, amo iton tak gusto. Amo iton tak napalit. Niyan, didi it igbaw, amo an partner ko napilian niya. An igbaw didi ta, to, na may white, amo iton. Tapos, sunod, kita-kita ko ngadi kon may mabagay ba kan Ziggy, anak baby. Sus, kay mga dagko pa man iton. Tas urog la puros babayi, pambabayi na mga tsinelas. Sunod an kakadtuan niyan, Shunwa. Kay last na la namon to nakakadtuan kay nakbudoy-budoy man la it waray pa tsinelas. Tas didi la ta Shunwa, waray makag-video nga pumili na ak hin tsinelas parehas han iya papa. Didi na ka may counter nakag-video. Oh my God, nangalimot pag-video. Kita ak nga diha gawas kon masirak or diri kay an mga pinamalit adto la didto it may motor. Didi nagbabayad na la kadto. Hinuhulat ko na isakob an akon pinalit tikadtong plastic to man. Amo ton tsinelas tak baby. Simple gad la ton. Kahuman napamalit, pumalit la tak hin karan-on, dadad-on ko ha balay. Kay baga medyo magutom man han lakat-lakat. Para pag-ulpot may snack. Snack tak bibi, snack ko, snack tak bugto. That's all. Thank you for watching, everyone. See you on my next video. Bye-bye.